Diamunak kamanami do inanami sadarion Kamis 25 Desember 2025 ima matani sudi pesta lasni rohatta marningot ari hatu tubuni Tuhata Yesus Kristus marpungu do hita sudi akana porsea makamulatehon balgani asini rohani debata nama nongos anak nana sasadai gabe haluaon ni sadok manusia alani i jongjong do hami perhaladun ni huriatta pasahaton. Selamat hari Natal madihamu saluhuna didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus lot olong ni rohani debata amata do persauran itu diperbajari mahamu saluhuna arion rodi saliling nililingna. Selamat hari Natal manang dihamu, akka amanami, dohot inanami, parhalado ni huriaon. Makalason ari nauli, ari perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus sadarion, masih horasan, masih jalangan mahita diinganat tabi, di bagasat dame do lasni roha, hut marid dihita nunga jupang muse ari pesta. Udul maida masih jalangan majo nunga jupang museori pestoi hatu tubuni Tuhata Yesusi tuato ibana siang surui mebatu di debata dame marijona lasti rohani debata ajaman muse beta dengan tu betrehemi ita somba madak anak nadisi nati nangos di para sirohai debata amai hasangapon di debata dame marijona las di rohani debata ajaman muse. hamu akadongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Nung ngaro Yesus mangalehon hagugo ontu sude pangisi ni portibion. Tapasangap jala taolopon madebata marhite puji-pujian marede mahita. Marohang Tuhan daro gumongan sasude uka proham jakon raja marende masude marende masude tanonang olopon rajai, olopon rajai. Binay ni dosai marujung modisi
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tod di porbadia na tumopalangit do tanoon. Amen. Nunga tubu dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, papetua barana do sugut harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi halolongan, si ulubalang ni debata, ama saliling nililing na raja ni hadameon. Edehon ma edenay baru di Jahoba, edehon ma Jahoba ale sa dokta noon. Pajosor hamuma di tonga-tonga niya kasi pilibegu hamuleon nai, di tonga-tonga ni sa luhut bangso, halongangan aka na binahen nai, marsoba mahamutu Jahoba marpahian na marhaduhoan, aka hitir mahamu maradupon ibana ale isi ni sa dokta noon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapon dot hamuliateon husobau kami tuho. Marningot silehon mu na belgay tuhami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumisian Banua Gijang alani hami. Gabi na dangol do ibana jalana pogus. Pola tubuh ibana di barani pinahan di Bethlehem asama mora hami. Saya rajai jala tugu-tugu mahami marhite-hite todim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham. Na pinapatar ni anak mi. Amin. Kasihan Gijang Dora, berita dari Baruda, umurna ulis itu ubuat sudeha. Tatangihon mapati ni debatan na tersurat di Roma biddu 12 ayat sada sonom ma didok. Nahuapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini roha ni debata. Pasahat hamu ma daging muna bahen pilihan na mangulu. Nabadia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Ima sahatna atong rap mangidugugu mahita tutuhan debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata. Saya tergugui mahami, mangulau na hambar tu patikni. Amin. Rohana,
pesta parningotan hatutubu ni Tuhatta Yesus sadarion, tamata sulikit be marohatta asa sorang si paluay di bagasan ngulutta. Dihamu akaparupuan, dirok hatani debatado, ia akaparupuan di parangehom mahatomanon, hapormanon, makarikoti ulau dibagas, marbasa-basa, marudut ni roha maradupon hamulion nawe, asa unang hona isak hatani debata, boha, nunga mangulu hodisi, Ale Immanuel, sorang maho di ngolu nami, sesa dosa nami, asima roham. Dihamu akabawa, dirok hatani debatado, unang mangiburu ho di bawah pangarupa, jalaunang paihutihut dalan na nang gosada, ayoti do gunani na pabusihod daging. Alay tu saluhut na do hasya hadaulatoni, ay hanguluan nuaing nang sugut di bagabagahon. Buha, nunga mangulu ho disi, ale Tuhan debata na badia jalana bonar, para si jala partalup ni roha jalana basar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibaheni say sesa masude dosa nami, dangadong nahupangasahon hami dukon ni asi ni roham, hatigoran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahon hami tujulom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo pakaholongin ni debata di portibion. Polado anak na nasasaday di lehon. Asonang magu ganup na porsea di bana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amen. Tuhan,
Hata ni debata turpuk ni pesta Natalon, imana tersurat di buku panurirang Sakarias Bidusia, ayat sia 1 ayat 10 sonoma didok. Maria rias tutu maho ale boru Sion, marulupulup maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopoto partiko ribana jala si parmonang, na serep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode ina-ina. Jala ahu maniopon akka hureta sian Efraim, dohot akka hoda sian Jerusalem. Siap dohot sior tu hamusuon, dungi baritahon na mahadameon tu akka bangso parbegu. Jala masuk tu gom-gomanan, sian laut tu laut. Jala sian batang aik aurat, sahat pro di akka ujung di tanon. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tahatiddakon maha porsiautai, songon nahina tiddakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di beta jauba, Ido ama pargogo na satu dosa, na tumompalangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imar tinibuhun si Maria, na gabe-gabea siang tondi pabadia, andoran sahabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguma na silatus, na mati terpajau di bana di hau pinar silang, na tuatot mudung di tanah, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik ke surgo, lahundung tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Disimai bana pai malak sogo tu tanoon, mamuli halak na mangulu dot namate, au porsia ditondi perbadia, jala adung sada huria nabadia, huria hatopan yang halak Kristen akan nabadia, dohot dia sasayan dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate, dohot dihangaluan na sora sudah. Amin. Tabikima tursian inahana.
Sunggul-sunggul na parjolo, pesta parjolo parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Sadarion Kamis 25 Desember 2025, ima Natal parjolo manang pesta parjolo parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Tapatu pado parmingguon pukul pituip bahasa Indonesia diuduti dohot marulaon nabadia. Parmingguon pukul 10 wib bahasa Batak diuduti dohot marulaon nabadia. Pinabotohon turuas tuakaruas niuria namar sahid nama sihol marulaon nabadia boima pasurato dirina tu parhaladowi nabe hubasan niuria ma dibagas nasi dabe. Napaduahon pesta parjolo parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus sekolah minggu. Sadarion Kamis 25 Desember 2025 pukul 10 wib maringanan di GSG sekolah minggu patupahon parmingguon pesta parjolo parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus sekolah minggu. Pinabotohon tu sudi anak kon sekolah minggu asaria ma madotisa. Na patuluhon pesta paduahon parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Natal Amaina. Di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 pukul 10 wib mar bahasa Batak di padomu pesta paduahon perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus dohot perayaan Natal Amaina. Mau lihat ya mak. Tapi gema korni Amaina.
Maret de mahita laus tapasahat ma papilian sada A sada B. Romo tua o Yesus Tuhaki sian banua ki jang turohaki Romo tua o Tuhan si paluai dame dinon mudang natara sami o Tuhaki pasti marohami awa Tuhaki saja lama tangi yang nang endeki songon si Maria inana martuai baina martua lah haroromi o Tuhaki suruhan pardi surgawi binegeni pormohon diladoki dunga tubuh Raja Kristus dipaluai di huta Betlehem peang dibarai oh Tuhaki nampak habis darah siat berbaik baru kabdo maso batu Tuhani seredo hota angur lo di habis joi di beleho tuho raja nasorangi oh Tuhani sian banua ki jam turohaki Roma tua wa Tuhan si baluai dame binoan mudang natara sami oh Tuhaki asi barohami awa Tuhaki saja lo matangi yang nang endeki songon si Maria irana martuai banang martua lah haroromi oh Tuhaki suruhan pardi surgawi binegeni pormohon diladoki lunga tubuh Raja Kristus dipaluai di huta Betlehem peang dibarai oh Tuhaki tempat habis darah siat berbaik manukam domaso batu Tuhani seredo hota angur lo di amin joni di beleho tuho raja nasorangi oh Tuhani
Kami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madi hita sudi amanginang. Horas. Barita nauli di Las Nirohatta di pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. Ima sian Evangelium Lukas di bidu 2 sian ayat sada sahat ro di ayat pitu di bagasan odolan nijamita hatu tubuni Yesus. Hatu tubuni Yesus, kelahiran Yesus. Hujahama dihita. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilango parjolo mai uju di gonggomi si Krenius tano Syria. Jadi borhat masa sudi asa disurati ganub tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea. Sian Nasaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud namarguar Bethlehem. Ai siap peparan jala margani si Daud ibana. Pasurato dirina rapdo si Maria oroan nai, naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida, gok ma arini hanguluanna. Ditubuhom ma anak buha bajuna, diborhos ma di pihak komatu bagasa penggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Olak ni ido sahakna. Huria nahina kolongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Huria namarlas ni roha jala torop dohitak kamanginang saat doa dong tong nang di lantai 2 di gereja tahun. Mauliate ma taleon rohatta marsaur kita marningot hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus. Jala nabudari nungatakas disunggul hotu kita pabua Tuhatta Yesus Kristus rotu portibion gabe dongatta ibana dongatta debata di tonga-tongani pergumulan. Alai lam dipahot lam dipatugu dope ditikion di na nidokna hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Lau paingotok kita akamanginang pabua tu tonga-tonga ni ngulu na sedang bergumul na sedang aduk tantangan lumobi mamuse di kehidupan ni keluarga justru sianido dimulai haroro ni debata di bagasan Yesus Kristus laho paluaho kita. Jala na perculu takas pabua Natal ro tu portibion terjadi di portibion dang ditiki meradian aktivitas ni portibion. Alai justru di tonga-tonga ni kesibukan seperti kita yang sibuk amang dan inang di dunia sekarang ini. Kesibukan mendominasi sudi aktivitas manang sudi pikirata. Ya ketika negara tetap berjalan dengan segala kebijakan-kebijakannya. Takas tabiginak ingate pola diguari 2 bagian di sort pamareta. 5 penguasa utama Romawi, Kaisar Agustus, jala di daerah Syria pada saat gubernur Romawi adalah Kirenius. Aus dishima masa kebijakan-kebijakan. Sarupa doi akamanga tedok kebijakan-kebijakan di akhir tahun di hitan waeng di tongani negarata. Pajak tetap jalan ido teh ditagih do tongah ke pajak ditagih do teh. Bohado harga kebutuhan pokok nuaeng akka inang di tongah-tongani kehidupata di namar Natal na merujung tau kita. Turdo naik do teh. Walaupun ada sebagian memang pasar murah.
Buhado akka amang inang nang akka kebijakan nomor perdungu tu persikolan ya kaya anak kota. Ya, adong dotong na gabi poban pikiran di hita. Ya, gudang do pera akka ragamna alai sahat mamuse puncakna. Buhado keluarga adong do beban, adong do pergumulan, adong do masalah amang inang. Manang bebas tanpa pergumulan do hita di tonga-tonga ni keluarga. Mulot adong do pergumulan, adong do akasi siranggut tonoton, berarti songonido amang inang haja jadi ni Natal manang kelahiran ni Tuhata Yesus. Tapi yang pasti Natal tidak datang ke dunia yang steril dari politik dan ekonomi. Natal justru hadir di tengah sistem dunia yang nyata. Na berjalan alani sotung tapi kiri. Loh, Natal ini harusnya ditempatkan di luar pergumulan. Natal ini ditempatkan harusnya diasingkan ke tempat yang sepi. Oh tidak, tapi Natal itu justru di tengah-tengah pergumulan dunia, di tengah-tengah kesibukan dunia, di tengah-tengah yang mungkin juga molotabereng secara khusus keluarga yang sulit pada waktu itu. Keluarga kecil, yaitu keluarga Yusuf dan Maria. Ima jolo tabereng amang inang nuaing padumuhon na merayakan Natal kita di bagasan Tingkion. Hatu tubuni Yesus. Yesus masuk dalam keluarga yang rapuh. Yesus atau Tuhan masuk dalam keluarga yang punya pergumulan. Natal atau Injil tidak menjanjikan keluarga Yusuf dan Maria sebagai keluarga yang ideal. Tapi kita ingat amang inang, setelah peristiwa seperti tadi malam yang kita dengar ketika Yusuf bergumul sedemikian rupa melihat ya Maria, terjadi sesuatu di luar pikiran dan Yusuf merasa saya tidak ada mengenal edak putat dari bana nak penaung maroroak kami, tapi ditambah sekarang merdenggan pamatang jala nungap dohonon tikina nga bulanna madonok maarina. Tetapi di saat seperti itu ikon merdalan nasida khobartu paretta ni pamaretta. Jadi keluarga na taat doa mang inang. Perintah dari Romawi penjajah pada waktu itu ikon mulak tu bonani pinasana. Ingot tamu dope bonani pinasamu kamang inang. Ingot dobe ate. Dang pinasana tasuan na dia hai rupani muladok ladak tadi Bogor, adong ladak tadi Sukabumi, adong do he? Diba ate. Adong ibay disi ya ibay pinasa dangina marguar bonani pinasa di hita. Bonani pinasa adalah daerah asal. Diperhitungkan 160 km jauhnya perjalanan Yusuf. Ya, diguari naking amang inang borkat nasida siadia tahe didokon sian Galilea, sian Nazaret, nakok tudua Judea, tuhutani si Daud. Ala pinopar keturunan ni si Daud do ibana. Amang inang merdengga pamatang alai ikom merdalan bah nabohado laning suadong do petiki songo perdalanan na mudik nuaing adong posko tertentu mempersiapkan rupani molo adong akan hurak sehat adong dison posko kesehatan manang klinik bersalin manang ambulans bersalin inna rupani suadong do pe anggunai kita kan ya buido honot apalagi Jakarta ngagudang fasilitas angguna marpardumuan tu namang rupi di Parsahiton. Tapi ini belum ada amang inang. Tapi mereka harus lakoni, mereka harus jalani sedemikian rupa.
mereka miskin. Berang namora nasida. Au namora dak pola songonira maul na perdalanani. Dan yang terakhir tadi digambarkan, tidak mempunyai ruang penginapan yang nyaman. Tapi mereka harus di tempat tertentu yang sesungguhnya tidak layak sebenarnya untuk seorang ibu yang akan melahirkan di panggagatan di sima lahir. Alai ahadu didok malaikat Tuhan. Amang inang di tonga-tonga ni pergumulan ni di tonga-tonga ni keberadaan na sangat sederhanai, tapi disertai dengan ketaatan daripada keluarga ini, roh malaikat Tuhan. Dan inilah kebanggaan kita amang inang, ternyata benar seperti yang dikatakan oleh Tuhan tadi malam, bahwa Immanuel, Tuhan menyertai, rodo malaikat Tuhan. Kodok molo malaikat Tuhan amang inang sotung tapi kersongona di dramai, molo drama kan malaikat Tuhan ibu ado tahay bayan. Merhabok kabong, ino dungi musay morar rupana boha, nabotar, ino bersinar sedemikian rupa, ino. Jala biasa na tehe akka manginang akka parupuad do di bay pardrama malaikat manang bawa. Parupuad do, hape berek kamuma di Alkitab, dangadok kiai guari parupuan malaikat ate. Iya, alai naneng dohonon, sesungguhnya malaikat yang dimaksud oleh Tuhan, unang jota pikiri walan bentuk nasongoni. Malaikat Tuhan adalah orang yang diutus atau sesuatu yang diutus oleh Tuhan. Malaikat itu artinya yang diutus oleh Tuhan untuk kepentingan orang yang disapa atau orang yang disertainya. Bui dui amang sesama kita jolma malaikat Tuhan di tonga-tonga ni kehidupan. Alani dang bui abai kita ketika ada orang menyapa kita, ketika ada orang memberikan sesuatu perhatian kepada kita. Ya, ala bui dui malaikat Tuhan na ro mandapoton. Jala oddo padokna tu si Joseph Maria Jesus do guarna bahenomo ai paluona do bangsona sian akadusa nasida. Jala baheno do guarna Immanuel lapatanna do ngatama debata ya bagian ni jamita nabudari. Guaron ibana Immanuel ya do ngatama debata. Alanina paduahon si ingotot tak akka amang inang bahwa Natal adalah pengakuan iman dalam kehidupan kita bahwa Allah hadir bukan setelah keluarga rapi sempurna. Suatu ngadong marpikir rupani joloding gaddo rumah tangga tak asarode bata tidak. Alai di tonga-tonga ni pergumulan ni, di tonga-tonga ni situasi na mungkin adong retak nin narupani nabudari. Adong istilah-istilah hujaha senak kadongan nomor perdunguan tu keluarga na sedang terjadi hurua gudangan ya adong estulu inna singkatannya ado estulu tahe sirang so sirang ale adong muse DSD aha museon DSD domu sodomu lima rupani nido amang jotahe ninaroha. Amang inang firman Tuhan hari ini mengatakan sotung berpikir jolo sempurna do kami, jolo denggat do kami asarode bata ternyata di tonga-tonga ni parukiloni di sido ibana roh. Karena itu sambutlah dengan baik, terimalah dengan baik, dan itu nanti yang akan menyempurnakanmu, melengkapimu amang inang. Dari kita perjalanan Yusuf dan Maria sedemikian rupa. Apalagi do pese merenung awamang molo ditikkinabudari jamitai di dokkor rupani pabua unang disirakon ibana si Maria yolo ibana ma yalap rupani sedemikian rupa. Harape tok kenari muse maaf akai nang hitung-hitungat tamajuida danggok sia bulan alai ikuluja mamusina sida merdalan berdua songoni mengalewati 160 kilometer.
ibereng jolma deh kan nasida rahasia dong seinna do perasaan inna songoni kan. Tapi mereka jalan dengan baik. Dan itu mungkin amang inang terjadi juga kepada kita. Mau ada persoalan di tengah-tengah ni keluarga, alai terbuka marohatta naing denggan rak mahita do pasangan, sedong dora bisa mabereng. Inna. Ya, alai didok nuaing dison sotung gabe I namang bayan ukuran di kamuna. Tapi ingatlah Tuhan mau ya hadir, mau menyelamatkan keluarga, menyelamatkan kita semuanya. Saya merukil doa tong ngamanginang bahasa ikon sian sadar rumah tangga ro di batatu portibion. Tapi dalam perenungan saya selama pendeta Amang Inang, dan ini pernah saya tuliskan sedemikian rupa, ya, bahwa memang Tuhan menginginkan kembali seperti penciptaan manusia. Dicipta manusia adalah Adam dan Hawa, tetapi rusak sedemikian rupa. Tapi Tuhan mau membaharui manusia itu justru dari keluarga. Keluarga itu sangat penting, dan itulah keluarga yang baru, Yusuf dan Maria. Jala songoni mahitaon akka Amang Inang di tonga-tonga ni ngulutta saya dong dok ke pergumulan, saya dong dok katantangan di tonga-tonga ni rumah tangga. Tetapi ingatlah Tuhan mau datang untuk menyelamatkan. Tuhan mau datang melalui keluarga. Walaupun ada gangguan, ada sesuatu masalah, tapi Tuhan tidak menjauhi. Tapi Tuhan mau datang dan dimulai di situ keselamatan. Kemudian Amang Inang las dorohatta mulai diguari di son Kaisar Romawi, diguari Kirenius. Alelos ditiki hama mati ni Tuhatta Yesus Kristus. Adong dopi diguari tokoh di si. Na saya tado ditiki maka tidak kon hapor siau kita. Guarni setahe. Ise panguhum Latus. Ada 3 orang setidaknya yang disebutkan dalam Alkitab dan juga pengakuan iman kita Amang Inang. Tokoh dunia, tokoh ya penguasa. Apa artinya ini Amang Inang? Itu berarti bahwa peristiwa kedatangan Tuhan Yesus ke dunia ini bukan di luar sejarah, tapi berada dalam sejarah. Dan fakta ini menguatkan kita benar bahwa Allah itu datang ke dunia di dalam inkarnasinya, dalam Yesus Kristus adalah dalam perjalanan umat manusia. Ingat Amang Inang juga, sensus yang dilakukan oleh pemerintahan Romawi pada waktu itu bukan tindakan rohani, tapi itu adalah tindakan politis. Itu adalah kebijakan negara. Itu adalah alat pajak dan kontrol. Ay dibainin na ya sensus na songoni asabuido di boto sadia ma torop ni jolma sadia ma gudang na si honoton akka pajak tunasida. Taingot ini juga ya bahwa keputusan politik pada waktu itu tidak memikirkan perempuan yang namar denggan pamatang. Itulah kebijakan-kebijakan. Tetapi Amang Inang, tentu bagi keluarga Yusuf Maria, kebijakan sedemikian rupa menyulitkan. Kebijakan sedemikian rupa beresiko. Mungkin juga ada yang mengatakan kebijakan seperti itu tidak manusiawi. Aladang diperdulihon kepentingan na sangat mendesak di warga. Tetapi ingat Amang Inang, ternyata ada juga di balik itu. Kalau itu tadi adalah kebijakan duniawi, kebijakan politis, tetapi pada waktu yang bersamaan, mari kita ingat dulu nubuatan Nabi Mika di pasal 5 ayat 1. Alai anggoho ali Betlehem Efrata dak pola hujaha sudi hape siak kodok haroroan ni nagabe panggonggomi.
Dan engkau hai Betlehem, daripadamulah akan bangkit seorang pemimpin. Ternyata apa yang sedang dilakoni baik oleh tadi kebijakan politis, tapi juga yang dilaksanakan oleh Yusuf dan Maria, itu adalah penggenapan dari nubuat Nabi, atau itu adalah penggenapan dari janji Tuhan. Amang inang pilik do berengon alai molo sonari binereng denggan, ternyata HP adok sakka ni portibio dangnya tusan, tapi di situ juga ketika kita melakoni ada penggenapan daripada janji Tuhan. Memang dak tabereng tekas ya, pabuah tangan di debata langsung, tapi itu akan berdampak dalam kehidupan kita. Semakin taidama cara kerja ni Tuhatta nabui dipakai do HP akka peristiwa akka kebijakan na adong di nakumaliak kita laho manggohi memenuhi apa yang Tuhan janjikan kepada umatnya. Alani sotung manigor alozoro hatta tiak kamanginang molotung aduk kebijakan na adong rupani di nahumaliak kita di pamaret tata. Alai ayo kita jalani dengan tetap bina relasi kepada Tuhan, dan di situ kita akan temukan sesuatu yang sangat berharga bersama dengan Tuhan kita. Yesus datang melalui keluarga. Natal nasional mengingatkan kita bahwa kehadiran Tuhan adalah untuk menyelamatkan keluarga. Tabereng muse nunga di paradi HKBP amang inang di tahun 2020 ya, tema atau orientasi pelayanan kita di tahun 2026 tentang ahatahe amang inang. Ngata taringoti di rapok huria, taringot tu dia do ya, kegiatan manang pelayanata di tahun 2026. Pengajaran iman dalam keluarga. Beri kita juga baik secara nasional kita nuaing mamikir honon bahwa Yesus datang ya menyelamatkan keluarga. Lalu kemudian gereja kita HKBP mengatakan bahwa keluarga amang inang kita do keluargai ayah ibu kemudian anak-anak kita, dan ini sering kita sebut adalah miniatur gereja. Mulu miniatur gereja noeng mulu taruh gereja rupani persekutuan orang-orang percaya kepada Yesus Kristus, itulah kita semua. Tapi mulu adong miniaturnya itu adalah ayah ibu anak orang percaya kepada Tuhan. Tapi dikatakan sekarang diingatkan kembali asa takas keluargai pengajaran iman. Itulah yang mau kita jejeri di tahun 2026 nanti. Jihu bereng berkaitan amang inang. Nuaing dipaingot kita, adong akka krisis di tongani keluarga, tetapi Tuhan tidak membiarkan, dia datang dan menyelamatkan. Dia mau supaya keluarga itu, kalaupun tadinya ada retak, tapi Tuhan mau satukan sedemikian rupa. Tapi kemudian kita akan berjalan dalam keluarga itu dengan pembinaan, dengan pengajaran iman, supaya benar-benar bertumbuh di tongah-tongah ni perdalanan, na semakin rumit tabereng, na semakin gudang akka tantangan. Omra nanaing sirenu konot tak kamanginang, ya mulu buat jok kesimpulan pertama-tama, jika ada pergumulan kita sekarang, jangan menyerah. Tuhan mau datang dan menyelamatkan kita semua. Jika ada keluarga yang mungkin menghadapi tantangan, ayo terbukalah amang inang seperti Yusuf, seperti Maria, dan mereka mau melaksanakan apa yang menjadi rencana Tuhan. Ingat amang inang, kita ini semua sudah
ya dipersatukan Tuhan menjadi rumah tangga. Taatilah dengan baik, maka Tuhan akan menyelamatkan keluarga. Tapi ketika kita sudah tahu, sadar bahwa kita diselamatkan, Tuhan ada dalam keluarga kita semua, mari kita bentuk keluarga kita itu menjadi tempat untuk pengajaran iman, seperti seruan yang sangat mendasar, terutama dalam kitab Ulangan pasal 6 ayat 4. Biasai tabigi aka amang inang. Alani di pargugoy itu hatta mahita saluhut na. Molotung adong aka amang inang na berlibur, adong na bernatal mungkin tu aka dongan, bahkan mungkin di akhir tahun adong na mulak tu bonani pinasa, manang tu bona pasugit. Di ramot itu hatta mahita saluhut na. Amen mertangiang mahita. Maulian tema diho ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Holong doroham di hamele Tuhan. Molope tutu sedong pergumulan di tonga-tonga ni portibion. Adong akatan tangan. Baka bui di tonga ni rumah tangga pe. Adong akka persalisian. Ali Tuhan. Di paingot hodo kami marhiti-hiti parningotan di hatutubum bahwa roho tu portibion dimulai sian keluarga do. Keluarga na punya pergumulan, keluarga na gudak tantangan, ditabba musai dohot ak kebijakan na adong di portibion. Alai dang di luas soal Tuhan akana olo na taat mago buti. Alai di padinggak kodo gabe haroroan ni haluaon songoni mahami sudi molotung adong akar rumah tangga nuaing na sedang pergumulan unang loas na sidale Tuhan maddaw unang loas na sidale Tuhan gabe sosada alai di bagasan holong mima sungguli asa totong marsada nasida mauliate madihole Tuhan nami di nama jono ujung tahun. Saya adong dole Tuhan siak kami deba naneng berlibur tu akka inganan di luar kota. Ali Tuhan ramoti ma perdalanan. Jala di bagasan las ni roha di akka liburani. Ali Tuhan nami laos hutang yakok kami do. Pergumulan nabal ganwaeng. Di akka dongan nami na di Aceh. Di Sumatera Utara. Di Sumatera Barat. Bahkan hubigi kami doho di Sumatera bagian selatan pe nang di Jawa gudang ni akan nahona bencana alam adong jala torop na moding alai torop mamusia le Tuhan akka naso adong bebagas na jala na ikomar natal di tempat-tempat naso somalhian di tempat terbuka nama nasida ali Tuhan nami hodo ali Tuhan napai ngotok kami asa masih rupak kami tung sosoi mahami Tuhan bui mengurupi nasida songot tadan ni natinopam do kami na masih kaholongan ali Tuhan masih rupan ditiki adong akka hasusaan mauliate malihu ali Tuhan pasu-pasu mangulu nami pasu-pasu maparsoran nami nang ditiki majalo ulaw nabadia hamian non say homale Tuhan na pahot haporsyaon nami di haluaw ni marhiti anakmu Yesus Kristus tangihom mahami amen. Taparadi mapiliat talos tapasahat mai hatiha maride hita di Natal na parjului. Oh
mahamu tungolu siapari, gok dame maroham, jala buah madame tu keluargamu nabi, nang tu saluhu jolma di humalia kamuna. Sai dipargogoi debata maau patupahoni. Baritahum madame tu saluhu natinoppa ni debata. Sai dipargogoi debata maau patupahoni. Alit rapita. Ale Tuhan, sai pargogoi mahami, asa unang mabiang lau mamboa dame tu saluhut na tinoppa. Tatangyak koma piliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Lupa saat kami masyan na nileho mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ko parhasyak kami pilihan non. Pati bulok karajaw mu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asa laputad dahami gudang ni sileho-leho mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na toktong na somarmula na somarpatsohotan. Upuji kami mako alasau sudi takim, naong sinakak mo adorak somarujahat dope hasianganon. Dak tarabak sibolis sakakmu, dak sudak tahim na badiay di bahid dosa nami. Ala ni kolong ni roham na balga naso kaduduani. Di bahid ni mauliate marohan nami tuho, ala nauk sau sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabi si padua jala si pangulu di kami, asa madua kami siat dosa, hamatean, doh sian uhum, jala masohot kami mangulahud dosa. Ope, saya si maroham di kami, tugihom mahami tu anakmu, saya bahem ma kami gabi siluam tu ibana, asa upani halu jaun na kami, ala nati naon na nabirniti doho hangaluton humokop kami, asa ibana na punah kami, jalahami napunay bana. Say sungguli makuriam sadarion, asa diingot habal gaumu doho haroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluk kami perdosa. Say sungguli maakka parhalado ni huriam, mamaritaho barita na ulitu saluhut halak, naong patar hasangapomu, jala naong jupang dame dohot hasonangan. Say lehom mapitu naukap tu halak na sutumad daho, dohot tu paragamana asing, asaro na sida mangoloy Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajay masaluhu panggonggomi do akasuruan na, asa di boto na sida, naong dilehoko raja, jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling nililing na. Say lehon gogo tu akan na dibaga sa pangujunan, apuli akan namarsak, jal palua akan na targugot. Say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak, ala ni guarmu. Say dongani, jala pasu-pasu kami sudi akan nama godang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say sauk malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songopanesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Ai ho, donaku na maraja, dohot agakon, rodi hasa.
hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaorkon madamena tutodim. Diamunak kamanami do inanami ala udut do ulau tatu ulau nabadia mangulum mahita kira 5 menit alai dina mangulunok kita punguma akka amanami inanami na subui berotu altar ya di bangku tertentu asa jonok-jonok ate jala diurupi situatama laho marsagi inganon nasida punguma akka na hurang gopas pamatang nasida asa umura hubasatan non